Гэта не трэба. Вздумала запретить коту делать мяуков. Так оно же непонятное. Мимик мягкой спросил кота бабушки про то, что можно ли ему давать еще еду. Делать. Рэчы, дзе павінен быць Ноль котов. ноль катоў. Да. Ось ён кот. Гэта яшчэ і не наш кот. Не ведаю, Але што за добры кот. кот. Што за кот Але нейкі. вельмі добры кот. Лепей закрытую гэтую рашотку, бо сташчыць. Ну. Эй. Не я, не я. Ну давай, я ўжо чакаю. Прилада. Добрая. Але не для гэтай справы. Не. Так. Ну, смачна есці.